La paz en el hogar. Dina y Jesús disfrutan del bosque juntos al calor de las llamas. Mientras esperan por los demás, la atmósfera es serena y espiritual. Se oyen grillos de fondo y el crepitar del fuego. Jesús está a su lado, su rostro tranquilo, con una luz suave iluminándolo desde el fuego. Dina, con voz suave y triste, mira a Jesús a los ojos preguntándole: Dios, ¿por qué algunas familias tienen tantos problemas? Cuando falta amor y respeto en un hogar, la paz se aleja. Y sin paz, es difícil que lleguen las bendiciones. ¿Las peleas pueden impedir que los ayudes? Yo siempre quiero ayudar. Por eso dije, todo reino dividido contra sí mismo es asolado. Toda ciudad o casa dividida contra sí misma no permanecerá. Mateo 12, 25. Entonces, ¿la paz trae bendiciones? Sí. Un hogar lleno de amor y comprensión es un hogar donde el Padre puede obrar grandes cosas